Obongkha ompi bazar sarik jorani mangpili obongkha khuna TSF by ringjak 12 gonta bon haini bagai tini ompi je local tongnai rok 65 yaga 70% hai rok hati khwlama nukjakha ompi bazar sarik jorao khuna ompi bazar bosok successful no saimaya khuna bazar din ompi o TSF ni kebo leader tong abo lukorok singmung tisalai tongo bosok successful no khuna ni mangpili bo angna rongno phunongna bagai chatewai tongo ompi bazar bosok successful no sabo mania khuna mangpilin bo singtei srai ke nugui mannai khuna ni ompi bazar ni update manaki ani channel na subscribe khlai tondi inke norok nugui mannai khungni jorani simino ompi ni mangpili rokno